Si est-il une année noire pour la famille royale britannique. Alors que Charles III est atteint d'un cancer, tout comme sa belle-fille, Kate Middleton, de son côté, Lady Gabriella Windsor a dû faire face à la perte de son mari, Thomas Kingston. L'époux de la cousine de William et Harry a été retrouvé mort le 25 février, à l'âge de 45 ans, à une adresse dans le Gloucestershire. Près de deux mois après le drame, la nièce de feu Elizabeth II a pris une décision radicale. En effet, comme le rapporte The Daily Mail, la veuve a décidé de retourner vivre chez ses parents, Michael de Kent et Marie-Christine von Rebenitz. Une source proche de Lady Gabriella Windsor a expliqué les raisons de cette décision aux médias britanniques, il voulait qu'Ella soit avec eux, et elle ne voulait pas être seule dans la maison qu'elle partageait avec Tom. Nous nous sommes tous mobilisés et elle va s'en sortir. Le 1er mars, l'autopsie du corps a révélé la cause du décès de Thomas Kingston. Le financier a succombé à un traumatisme crânien alors qu'une arme à feu a été trouvée à proximité dans une dépendance de la maison de ses parents dans les Cotswolds. Supérieure à Kate Middleton, Meghan Markle, Zara Tyndall, qui dans la famille royale britannique, Lady Gabriella Windsor en deuil, un anniversaire des plus douloureux ce mardi 23 avril, Lady Gabriella Windsor a célébré son anniversaire, tout comme le fils cadet de Kate et William, le prince Louis. Un 43e anniversaire des plus douloureux pour la chanteuse puisqu'il s'agit du premier depuis la disparition tragique de son mari. La dernière fois que le couple a été vu ensemble remonte à plus de 10 jours avant la mort de Thomas Kingston. En effet, le 14 février dernier, les jeunes époux étaient présents à Grosvenor House, à Londres, pour la célébration des 400 ans du premier Foglio de Shakespeare. Lady Gabriella Windsor et son défunt mari avaient alors captivé l'attention en affichant une complicité évidente devant les photographes. Une dernière apparition très remarquée. Crédit photo, Cyril Moreau.